Kutoa onyo kwamba sisi kama serikali ya Gavana Simba Arati tuliapa kwamba tutaendelea kuwahudumia watu wetu. Yule daktari ama nurse ama clinic officer ambaye anatakiwa kuwa on duty wakati ambao amepangwa kuwa on duty na uta, kama utapatikana pale wakati wako, mimi nataka kusema kwamba hatua kali itachukuliwa dhidi yako, na hii hatua kali italazimisha hata kama ni kuanzishwa kazi utaajishwa, kwa sababu sisi tunatakiwa kukaa pale hospitalini, tunawangoja wagonjwa wanakuja, tunawahudumia. Kazi yetu sisi ni kuhudumia wagonjwa, to save life. Kwa hivyo tunapokosa kufika pale, hiyo ni hatia kubwa na hatua kali itachukuliwa kwa wale ambao watafanya kinyume ya hiyo sheria. Hivyo hiyo wale in charges wa facilities wamepewa hiyo ujumbe. Nilikuwa na mkutano wao juzi, nikawaambia kwamba ni lazima wahakikishe kwamba wakati tunafanya transitioning of shifts from one shift to the other, tuhakikishe kwamba ndio upeane yule ambaye anakuja kuku, kukutoa shift yako inapoisha, lazima ungoja afike ndio umpatie vifaa vya kazi ndio uende nyumbani. Kama hajafika lazima uendelee kufanya kazi mpaka afike, kwa sababu lazima wagonjwa wahudumiwe bila mapendeleo na ile wakati ambao umefika pale. Abananchi bara report ng'a ngwenda bare chinyagitari banyora abanyagitari mbaiyo. Kiabere nyagitari muna yaba ari Kenyenya naende yabete nyagitari ende egotoka ari nini ward ya nini sub county ya nini ya Kenyenya bado Magena na kwandana nyagitari yabo ngatwara omokutano naba nabaete warning nkabatebia ng'a gochaka rero omonyagita omorwaire ase okanyagitari onye omonyagitari taiyo, omonyagitari oyo naimokerigwe egetambo kegekenene sana, kera ike mpaka nonya okobutwa egasi, kiagera egasi yaito buna abanyagitari, na oko make sure ng'a abarwaire baikire nyagitari banye omonyagitari noo are bahudumiwe bachire chinka chiabo. Morwaire tagwenereti goika nyagitari koganya omonyagitari, na omonyagitari okoganya omorwaire. Igo onye eywo yarurwe, nabakwanerete naende nkobatebia ng'a inche buna omowaziri health, ninyare ngotara chinyagitari chionsi, gohakikisha ng'a abanyagi abarwaire baito banyorire the best services, kiagera eki naki twatangasete na toga promise abanto baito ng'a monyare mokoegwa service chingiya ase eserekari ya Simba Arati. Omogabana nare very keen, naende natagete ng'a abanto baye banyore eservice engiya ekero bachire nyagitari. Twagorire amariogo naye chinyagitari bono, naende togende komenta amariogo ande, ntogenderete kokorera chinyagitari chiaito amang'ana a renovations kochiagacha tore, chinyango agachi chire, twachenchachenchirie abanyagitari, twabatomire abanya abang'ao chinyagitari chinde, kohakikisha ng'a eservice yaito ya improvire ase chinyagitari chiaito chionsi. Igo nkobasaba abananchi baito ba Gusii, toche amo, tokore egasi amo, tonyare komesa Gusii yaito. Hospitali zetu za level 4 sub counties, gavana wetu amepeana agizo kwamba sio lazima madaktari wa hapa wakae hapa wakingoja wagonjwa. Pia wanatafuta siku moja kwa wiki, siku mbili, wanaenda kwa zile gatuzi ndogo za sub counties wapeleke huduma pale, ndio tukipata wagonjwa wenye lazima wakuje KTRH wasafirishwe hapa. Hivyo tunahimiza watu wetu wa Kisii County, msiumie manyumba zenyu.